Nona dihu MLA election ki mengle phijua phan nepche ka phijua phan ke pakana son si APHL si Congress Alliance atuma phan ke pakanji angri Nona phong MLA election kachedanji along Komatlo asong angbong si kachedanji nang litum chini Pinang an APHL si Congress leaders atung may thang asong pen kachi open BJP along chipaog dun at a jog Nona dihu MLA election ki Congress versus Congress angbong si chadanpo lapen Puhin anat ke APHLC versus APHLC angbong si chadanpo Bangso temo lagi karbiang long chot kallo Asamar loman si angton Congress leaders atum si chi or jok BJP along dumjak Pukarbiang longar lualam chithandam sini BJP atuma vote bank ki isita kon ke konji kali arnivam si kangcholok Pu non tribal vote ke hayateng si biko kateng Pinpur में कार्बियांग लोंगर लुआ मुलुक 100% अंगबोंग पेन 55% की नॉन ट्राइबल अतुम लापेन 45% की ट्राइबल अतुम बिटे जोंगसी लासोटिंग लांगनाम पुलोटे 55% की नॉन ट्राइबल अतुम सिदु अलंगली तुम के कोनतमा रूलिंग पार्टी हदाक्सी दोदुनजी बुकी मदुता चिनी पामेलु लापेन 45% लाके ट्राइबल मते इंगलोंगसु अतुम अनलु पुटे La 45% atum si election hold are here to be victory. La Sojok Ladakh 45% along si regional party, national party, ruling party, independent party, tribal atum anta doji. La pen a voters kachathak ji ta la 45% atum si chathak. Sita hala 55% atum si chathak thilo. Alang litum ke ruling along si do thipu. Latum ko mara khelo pulotam te lake Bengali Bihari Marwari atum hilo Anparta 45% tribal angbong tha kere sarakhe Boro Kachari Diva Rengma Dima Sahenlo Athialang lituma phan hor ok pen bayun edaji Hor ok pen ke bayuna khei pulote Karbi Adivasi atum hilo Lasi laso picture angkang pi pen langdamlo pulote BJP atum ke haitang si bikok atengi BJP atum ke 45% tribal vote along penta 30% a vote APHLC pen Congress akarbi voters BJP atum longdunji lasi 15% ang bongsi election chadandunji puke chatorok jeso ate APHLC voters pen Congress voters atum si BJP aphan arni wangsi or kipidun puke pachobaya lam kaliluke lake social media long si theglonglu Lasi pining MLA election ki APHLC versus APHLC lapen pu Congress versus Congress angbong si kilik chupatipu. Lasi mengle phijua phan nepche ka phi a phijua phan ke pakana tengsi pining surihini rang kora trok MLA election ki APHLC Congress atum phan ke pakanji nang mandat asono. News Desk Report News First Caribbean